Tšauki sõbrad ja tere tulemast tagasi minu kanalile! Hai! Täna me teeme Lotaga, kuidas me öeldagi, sotsiaalset eksperimenti. Nimelt vahetame me ära oma vahel stiilid. Öeldakse küll, et me oleme ülisarnased näost ja whatever on ju. Me ise nagu seda eriti ei näe. Aga isegi kui me näost ei ole sarnased, siis meie stiilid on väga erinevad. Nimelt siis, kuidas me ühtsese stiile kirjeldaksime? Kuidas sa kirjeldaksid minu stiili? Ma ütleks, et Liisa stiil on selline nagu classy ja selline chic, aga nagu selline casual way. Ja mina ütleks, et Lotta stiil on selline pool hipster, edgy, selline kaasaegne. Et kuidas ise enda stiili kirjeldaks? No mul on see, et mulle räigelt meeldib kanda igasuguseid värvilisi, ma ei tea, pükse, bluuse, jakke, kõike midagi sellist. Ma ütleks, et mul on selline nagu funky või nagu... Funky. Ma ütleks, et mu stiil on ülilihtne, mega basic, ilus. Ma ostan nagu üksid riided, mis tunduvad mulle ilusad. Ma ei nagu kunagi käi moega kaasas, ma ei... Nagu tähtab, ma nagu jõuan moega kaasa mingi paar aastat hilja. Nii et... Gonna be fun! Ühesõnaga, mis me siis teeme on see, et me vahetame ära kohe esimesele meigikotid. Siis teeme üksteisele enda kõige sellised signatuurimad soengud. Need on ka suht erinevad. Need on täiega erinevad. Ja siis on meil mõlemal valitud üksteisele kaks outfiti, mida me proovime, teile näitame ja ühe siis välja valime ja linna nendega lähme. Nii et... Vaatame, mis sellest värgist siin saab, et siis kõigevalt... Nii, meigikotid on suht sarnased, aga jah. Mul tegelikult on nagu koffer meiki täis, aga ma pidin lihtsalt mingi kotikese kokku panema, mida ma sigapäeva kasutan. Ja meigi tegemist me siin ei hakka näitama, sest see võib mega pikaks venida. Ma lihtsalt ütlen, et minu meigirutiin on, mida siis pead jälgima, on sõike, et hästi palju bronzerit. Over the face on ju, hästi palju highlighterit ja mingi nude huule toon. Ja mis mina jälgima pean? Ma tean lihtsalt, et... Tee midagi! Lihtsalt, et sa nagu normaalselt kodust välja saaksid minna ja enam vähem nagu... Okei, vaatame siis kommentaarid siis meigi kohta nii, et... Pidin siis panema mõnusalt blusherit ja mingit eriti head highlighterit, mida mulle ei ole. Ja meigi kõige hullem osa oli teha kulme, igas... What's that? Nagu... Ära näit! Nii et jah, kuidas siis sulle välja tuli see? Esiteks, ma ei saanud ju panna ripsmudushi endale. Ega midagi, sest Liisa ju ei panna ripsmudushi endale peale, seega ma olen... Ma mõtlesin niimoodi nagu naus, et kuigi see on julm, aga elu ongi julm. Aga minu mõelest on ikkagi nagu väga elus. See on suht tumete rüpsen, nii et polullu. Nii, et nüüd hakkame tegema signature soenguid ja ma olen juba veits nervis. Sest Lotta kannab suht palju uusid vist nagu kinni ja patsis ja I never do that. Kinda meeldib isegi, kuigi ma vist ei suudaks nii palju seda... tööd nagu pannad mingisse soengusse. Lotta kannab meil täna minu signatuur soengut peal siis puff, juuksed siia patsi pandud ja nii ongi. How you feeling? No ma tegelikult ei kanna ise ka sellest soengut nagu never, aga kind of like it, jah. Tule meeldib. Aga nüüd tuleb see... Oh, I can't, it's so weird. Nüüd tuleb siis see põnev osa, kus me hakkame outfitte proovima. Oh my god! Oh my god, kui imelik on tegelikult ka! Ma ei arvan, et see nii imelik on. Nagu näha enda riided ja sind niimoodi, sest sa ei käi never, ever niimoodi riides. How you feel? Tegelikult ma võiksin nagu minna niimoodi küll, aga ma olen see, et kuna ma ostan enamasti ikka endale riideid selleks, et käia koolis, siis ma ootan never endale katkiseid teksasid, sest ma ei saa käia lõhkiste teksadega koolis. Kohe outfit number 2. Mine mekkina! This is so weird! Kuidas siis tunned, kas natuke komfort soonist väljas? Selles suhtes, et ma kannaks seda... Oi, nüüd natukene.
aga ei, ma korraks kõrste kleiti, aga... Aga noh, see ei oleks mu esimene valik nagu. Cool. Kui ma otsustan linna selga panna? Kuna täna on suht külm ilm, siis ma võtaks need pikkade pükstega arvan. Selge siis. Ja aeg on minul proovida Lotte outfite ja ma olen suht närvis selle pärast. Nii et... Oh my god! See on nii lahe! Oh my god! Oh! I know! Looking bad! Ma olen see kott silga nüüd! OMG! Sest esiteks sa ei kanna never selliseid pükse. Nagu never, ma võin matkama läheks. Ja sa ei kanna never seljakotti nagu niisama. Oh, ja sa näed välja natuke nagu mina selle suvengu ja nende riietega. Ja muidugi ei saa unustada Gustav Adolf, vaid ja väärikas sõrmust. Ja mis see sõrmus oligi nüüd? Ah, see on Shakespeare'i teatris sõrmust. Ja minu kooli sõrmus. Mul sõrmus tegelikult, aga jumal teatus kohas. Okei, selge, see on siis outfit number 1. Jõp. Mis sa selle veega tegid? Pane see kott selga. Yeah, I don't know how I feel about that. See on tegelikult näeb suht lahe välja kaugelt. Mine nüüd vaata. Vaata nüüd nagu. Ei või? Need püksid nagu. I would never. See ruus on nagu suht okei selles suhtes on ainu. Ja selle seljakotiga. See ruus juba sobiks enda teiste pükstega vaata. Ma ei tea. Jah. Aga... Jah. Need pükse ma ei tiibi väga. No võt. Okei, kui ma outfiti ma siis valin? Nagu ma sa siis valid? Pean valima. Mida? No vali nüüd! Kul. Ei, ma arvan, et ma pean valima selle esimese outfiti, sellepärast, et need püksid nagu... Ma ei saa. Ma lihtsalt ei saa seda teha endale. Ei ole viga midagi, on ju mulle käid välja. Lähme siis telliskivisse praegu sööma. Inimeste sekka. See lõpnale tuleb välja kui mingi teenager. Et kui ma ise neid riidid kannan, mis lõpnale selles, siis ma ei tunne ennast nagu mingi teenager. Ma tunnen nagu suht hästi ennast. Praegu kui kõrralt vaatan, ma ei tea, kas ikka peaks üks riidid kannan. Ei, no ei tegelikult nagu all good, et lihtsalt väga harjumatu on. Jah, Elisa samamoodi. Olgu, aga no vaata, mis saama hakkab siis. Let's go! Bye! Remember how you did it, remember how you did it. If you still wanna kiss it, come and get it. Sweeter than a rice cake recipe, kill it, tip it, kill it. Remember how you did it, remember how you did it. If you still wanna kiss it, come and get it. Sweeter than a rice cake recipe, kill it, tip it, kill it. Võta on nagu mingi linna, babe. Ma olen nagu mingi... Off to school! Hipster, babe. Aga me sõime siin lendast allikuse nime. Võtsime veel take-away'd kaasa teistele ja... Nüüd lähme chillima! Tulime Lamu jäätise voodi. Ja siin on nii head asjad. Oh my god! Issa, vaata musta! Mis see on? Loome linna query jäätis. What the heck? Mida võtad? Ma ei tea. Sa saad nagu pina välja külja võtta. Ma ei tea. Vegan. Ei, ta saad brownit. Aina, ma siis tõtan brownit, aga ma ei tea, ma tahast kaks palli, sest siin on nii palju palli. Jah. Tere! Palun rabarberi, ei, aga tähendab kaks palli palun. Üks rabarber ja üks vahvi siirupi see. Jep. Kut? Kaks palli. Üks on see vegan brownie ja teine on see vahra siirupi ja kreega päki asi. Jami! Tšau, Liisa! Lõpetage! Tšau, Lotta! Stop it! Kuidas siis kommenteerid? Mina ei tea, mõlemad näed stiilsed välja minu arust. Väga lahe.
Nii, meie muutumisäng hakkab lõpule jõudma. Kuidas siis tundsid ennast nende riietega? Päris hea oli minu ennast nagu vahelduseks. Jah, ei... Muud. Kui ma näiteks Liisa seljas neid riideid vaatan, on, siis see tundub jumala sõike tavaline. Aga endal oli meid seda kõimelik kõndides. Nagu, mitte enda riietega ma nägin. Nagu, kui ma saan aru, kui ma vahepeal lähen, on lihtsalt nii pluusi on. Aga kui on nagu täiesti teised riided, see oli sõike teistmoodi. Aga siis nüüd ongi aeg vahetada jälle tagasi ja oma elu juurde naasada. Naasta. Üks, kaks, kolm. And we're back. Ja nii lihtne selgi. Ma loodan, et teile see video meeldis. Seda oli väga lõbus teha. On ju? Ja. On ju lõbus teha, ütlete oli lõbus. Okei. Ja ega siis muud midagi. Meie poolt on siis kõik. Ja näeme välja järgmises videos. Tšau!